Aa, aluu, Erna. Aluu, Naja. Allaa. Juulliaqqami pilluarit. Qujanaq illillu. Ujarikkit. Aa. Sui maani, sumiittutinuna? Juullip inuata illuaniippugut massakkut. Aa, nuanneq. Nuannisartugut. Aa, suit? Ilamaliaasiit, juullimi piareersarneranni uanga eqqissiivillunga filmerniartunga. Assigiinngitsullumi. Aa, suut? Suuttoq. Suummi. Siullermik Kalaallit Islandimiullu filmiliaat Sassuma Arnaa. Taava tullianik Titartagaq Nanuaqqap juullisioqqaarnera. Taavalu Kaali Berthelip juullisiornera. Sisamassaannik Sakkutuut Aqerloq. Taavalu naggataatigut Kunuk Plaatsuup filmiliaa Inuusani inuttalik. Nanoq. Takunikuuiuk taanna? Uanga taanna takunikuunngisaannarpara tusaamasorujussuuara. Tassa taanna kalaallinik siullersaalluni inuusani atorluni filmiliortoq. Pissanganaq, imaallaat takussavara. Tassa taanna juullimi meeqqanut tunissutiginiarparput KNR-imi. Siornatigut takutinneqarnikuunngilaq TV-kkut maani. Aa, takkuk, taa, qilanaarnaq. Qujanaqaaq filmeqatiginiarimma. Taali, siullermik takuniarparput Sassuma Arnaa. Sassuma Arnaa nalunngiliuk? Aap, tassa taanna Arnarsuaq uiata umiamik aallarlutik avammut igikkamiuk. Taava soorunami qaqiniartukassaalluni inuai uiata ulimaassuarmi ulimallugit piiaramigit ilaa. Tassa qaqiniartunnguaq. Qaqiniartunnguaq. Tassalu kivilluni. Taava tamakkua inugai kipinikut uumasunnguanngorlutik imarmiut. Puisit, arferit, timmissat, aarrit. Aarrit, aalisakkat. Tassa kalaallit qanga upperisaat, suu, ilaa siulitta. Taava tasamunga pilermat, tasamunga tassami kiviartormat uiata naluttiffigisimavaa qimmersuarmik qullermillu. Aa, qimminnguaq qullinngualu aamma ilanngullugit tasamunga ingissimavaat. Tassa qanga upperisatoqarpoq taanna aallarniutigissavarput. Taavami arnat taanna sua? Tassa tasamunga pigami toqusukassaalluni soorunalimi kisianni tassa uumavoq ilaa. Uumavoq. Taava pissaaneqartorujussuanngorpoq. Pissaaneqartorujussuanngorluni suna tamaat aqulerpaa. Soorlu inuit arlaannik ajortumik iliorsimappata ilaa atornerluillutillu makkuninnga uumasunik allanillu. Taava uumasut tamaasa tigusarpai piniagassaarutitillugit. Tassa taanna qanga upperisarput. Suu. Takuinnariartigu. Qaa. Pia, Pia, Pia. Pia, Pia, Pia. Pia, Pia, Pia. Pia, Pia, Pia. Taanna Sassuma Arnaa peqqarnitsorujorujorujussuusimavoq. Aammalu uangakkoq uitsateqanngitsumik atilik pasillersimavaa. Ajortumik pissanasoraluni najukkamini immap naqqani. Tassa immap naqqani najukkamini ilaa. Taavalu nujarsuani issuttuuterujorujorujussuartarsimavai. Tukattorsuanngorlugit. Uitsateqanngitsoq issuiunneqangajaavittarpoq. Inuit perlukorsuit ajortuliaallu nujarsuarminut kumanngorlutik nippussuusimammata Sassuma Arnaa kamattorujorujorujussuusimavoq. Tamakku pajuppassuillu piiarniaraluarlugit nukkiorsimanermi uitsateqanngitsoq qasulerpoq. Pillugulu, pillugu uitsateqanngitsup toornaasa Sassuma arnaa eqqississimavaat. Illerminut ingimmat uitsateqanngitsup nujarsui illaalerpai. Tassalu kumappassuit sanippassuillu nakkaalerput naqqanut. Uitsateqanngitsup kumaa sanillu piiagai piniagassanngorput. Aalisakkat, timmissat, puisit arferillu. Tamakkorpassuillu immap qaanukarlutik sinerissamut inuit najugaannukaapput. Uagut meeraagallaat oqaluttuaq aamma taanna tusareernikuuarput. Aammami uagut. Uagulli isumaqarsimavugut ima naqqani najugaqartoq arnatoqarsuaq kamattuaannangajattoq. Pisaqanngilasiasiit. Ila sumiittartusi una? Pisaqanngilagut. Meerannguit unnuttupilorujussuuinnariartorniaritsi. Arnannguaq kunaatserniarsiuk aqagu itereersimalerussi aallartussaavoq. Kunaat. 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 Neqinnguami panertumininnguagilluni suutaarukkatta. Suutaarutiginnikuuvugut. Taqqama aalisakkat panertumininnguit qaliullu. Tarinuminnguit. Kisiisinnerup. Taamaattumik. Oqartunut iluamik sportinngunerussaarnittugut. Pisaqartunik takusaravit? Soormi una pisaqarneq ajortoq. Nasuaq. Isumaqarpisi Sassuma arnaata piniagassat peraarumanngikkaat? Upperissanngilat ataata oqarpoq oqaluttuatoqqaannaavara Sassumannguarnaqanngilaq. Soormi una pisaqartoqarneq ajortoq. Issippallaaqimmat imaluunniit uumasut tamaasa pisarineqarsimammata imaluunniit. Taamaaliorluni nuannertigisoq. Taamannimi upernaakkut. Upernangajalerpormi qaa misiliissanngilarput. Akuerineqarnavianngilagut aasiit. Aperinnassagut uagut nammineq qangutivut atorlugu qimussilaarsinnaanerluta. Ataata qimminni atorluta aalisariannassuugut. Uanga aalisangeqassagaatippara aalisangeqartarpunga. Ilumoorputit pisaqassuunga ikittunnguuliorpatuluunniit ajunngilaq. Aalisakkamik puulukimik neqaani pulsinillu mamarnerup. Ilami immaqamiuni Sassuma arnaa. Sininniapallanniarta qanguppallannerussaaq. Ulorianartoqanngilaq, ussartaarnikuuvoq aamma pisatta. Qaa ilaa. Uiloraa takkua sikumi qimussernissaq ulorianartoqarsinnaavoq, sikumi eqqatsinnittoq. Uloriananngikkaluartoq, naviananngikkaluartorlu uanga akuereruppallaanngilassi. Qaa soormi, suna tamani ilitsersuutereernikuugatsigu, taama silangitsigu soorlu tammarnavianngilagut qimussilaannginnarniartugut una. Qaa anaana, ataata angertinnialaaruk. Ataatassi nalunnginneruaa suut sapinnginnerisi. Ataatassi aalajangissuaa. Aamma silagilluni siku ajunngikkaluarpalluunniit. Taakku ataatassi una perlataarnissarsi anilaangaaginnaraa. Allanik tamani siku ilisimanerugamiuk ilitsersornikuuaasi. Qujaniaratik ataataqarasi ilitsersuisinnaasumik. Aa, qujanaqaaq silagilluni qimusserfikkuminarmat. Neriuppunga aqagu angerlamut apuulluarumaarlunga. Sumukalersaarassi? Maannga ungasinngitsumut qaa ajortoqarnavianngilaq. Ajunngilarmi qimussillaqqissaarnikuuvusi qimusserniaritsi. Ilumummi taannaakasi angusisassusia. Aa. Arnarlunimi aamma. Kisianni mianersussuusi. Uiloq, muluniaqinasi, seqineq tarrinnginnaani angerlassuusi. Qiinersinnginnaani. Bye. Bye. Suli pisaqanngilatit? Aalisagaqanngilaq. Immaqami ilumoortoq aalisagaarussimanera. Uanga misilillara. Ikiorsinga! Naamik, imanna aalisagaqanngilaq. Qaqitissinga! Qanormi ilissuta angerlassuugut? Ikiorniarsinga aala! Tutsakka qerrunnikuupput. Siku ikuttarlugu peersinniarsinga. Tusaasinnaavara tappikaniippaluttusi. Uilu sunaana? Naluara immaqaana ikisoqarsimasoq. Qimaaniartaqaaq ilaa. Pikkorsii! Pikkorsii! Tusaasinnaavassi! Ikiortariaqarpassinga, tutsakka sikumut qerrunnikuummata nikeriarneq saperpunga. Pikkorsii! Sooq ikiornianngilisinga? Siku ikuttarniarsiuk kaanngarniassaanga. Sikup ataani taama quianartigisoq. Takanani sulerivit? Kiisami tusarput. Sikumut tutsakka qerrunnikuummata kaanngarusulerpunga. Siku ikuttarniarsiuk, tuavi? Too, too, aassavara. Qanoq ilillutit anersaartarpit? Qanoq ilillunga anersaartartunga? Sianik. Illit qanoq isillutit anersaartoravit? Aa? Aa, ila, tuavi, kiisa qiulerpunga. Soorunami ikiortiginiarsigik. Tassa kaanngartariaqalerpunga, ukioq naavittuuq qeqqusimanikuugama kiisa kinaanerluunniit pujungajattalerpara. Sammi taavak! Taava ataqqineqanngitsigisinnaanngilanga. Uanga piniagassat tamaasa oqartussaaffiakit. Taava pinaartussaanngilanga, ataqqineqartussaavunga. Nutsakka sikumut qeqqummata. Kia ikiorpaanga. Aqakkumi naammattuiniarsaraluga. Inunnik naapitsillaattuaraq pillunga, pillunga. Kikkut naapippakka. Meeqqat. Sumilluunniit iluaqutigisinnaanngilakka. Saajukkulammi saajuttumik kisimiillusi. Aalisariaraluaratta. Kikkut saajukkat. Ikiorsinnaanngilitigut. Naamik, ikiorsinnaanngilarsi, assimik suliasaqarpunga. Angakkummi naapitsiniaasariaqarpugut, nujarsuk illarniassammat. Angakkoqanngilaq. Qanoq? Angakkoqanngilaq? Taamaallaat oqaluttuani. Oqaluttuani taamaallaat. Taamaattoqarsinnaanngilaq. Qanoq aamma anersaat Guutillu suusupagissavaat? Qanoq aamma namminneq inuunertik suullu tamarmik aallaaviat sumiginnassavaat? Inooriaaseq oqaluttuaannanngorteriarlugu meerartatik salloqittaaralugu oqaluttualianaanerarlugu. Qanoq illunga piniagassat utertissinnaavakka inuit peqqissimiumanngippata? Kia nutsakka salissaamigit? Pinngortitaq salillugu. Aa? Suut ikiorsinnaavutit, nutitillaarsinnaavagut. Aa, ikiorsinnaavatsigit nassataqarpunga. Aqqa, tamakkorsuarnik nerisarassi. Paasisinnaavara aalisariarassi. Taama ajornaatsiinngilaq. Aamma nutsanik saliisut inuit paasiniartussaavat nerisassat aningaasallu kisimik pingaaruteqanngitsut. Ilissi taama mikitigalusi, taama meeraatigalusi paasitsinnianissarsi artussagannginnassiuk? Misilissinnaavara allanik paarsaarneq angakkuarunnikuuvoq uagullu kivittunik. Misilikkaluarniartigumi. Sanissuit pikujussuit artulerpakka. Aa, oqiliallak. Qaa ingerlaqqinniarta. Suliassassi affannaat suliarinikuuarsi. Umaak. Qanoq ateqarpit? Nalunngittariaqarparami kia nutsakka salissimanerai. Malik. Malik. Angakkoq Malik. Ajunngeqaaq. Uanga Uilummik ateqarpunga. Uiloq. Atsit tusarningaarami. Uanga najukkanni ateq taanna nalinginnaasorujorujussuuvoq. Sanippassuit maanna eqqarniakkit. Taamaaliunngikkuit aatsaannguaq oqattaakkama maatsersuut assigiinneq neriussaasi. Qaa! Ukorsinnguit-aa? Suli naammassinngilasi, qaiti. Pingaarnersaat tullinnguuppoq. Inuit kajumissaassavasi mingutsitsiunnaaqqullutik. Nunap pii kisiisa eqqarsaatigissanngilaat. Raajarpassuit toqorartarpaat anginerit kisiisa iluatigalugit. Uuliakorsuit imaanut eqqagaat nujaannaavinnik toqartarput. Taamaalirunnaarniarlinngooq. Inersimasut taamatut oqalukkumaarpasi, ilaa? Misilikkaluussuarput. Inersimasut meeqqat oqaasii upperisarpaat? Naamik, upperpiarneq ajorpaat. Takuuk tusariarsuusi. Oqaannarumaarpusi uanga naapissimallunga. Uangalu oqartunga inersimasut mianersortariaqalersut. Sassuma arnaata oqaasii tusartariaqarpaat. Sikuisa naanukaattariaqalerpassi. Sapinngisannik iliorpunga. Qujavunngalu ilissi marluullusi naammattoorassinga. Malik, illit angakkorsuanngorsinnaavutit. Ingammik Aleqavit oqaasii tusarnaarluartarukkit. Aleqamik niviarsiaravoq silatooq. Aggerfinnut utertariaqalerpunga, qamutissinnut ikiniaritsi. Taava siku sinaavanukaatissavassi. Oqaatsikka. Puigorniarujussuaqinasigit. Qanormi ilillutit sikuimukaatissagatsigu? Oqassanngilanga, angakkuaraq. Upperinnassavarma. Inuit taamaattarpata taava pissutsit ima ajorpallaarnavianngilaq. Qaa, qamutissinnut ikiniaritsi. Ingerlalluarniarisi. Qaa, tamma. Tassa sikuimik iligilerpoq. Oqaluttuarsuaq ataasiinnarlugu Sassuma arnaanni oqaluttuut ilumoorluarput. Upperassuaatigut. Angerlamut unissartuerini. Oqaannaarumaarpusi uanga naapissimallunga. Uangalu oqartunga inersimasut mianersortariaqalersut. Sassuma arnaata oqaasii tusartariaqarpaat. Sikuumik pisimavunga, qimmivunga angerlamut saasimapput. Aappakku Sarfannguit erniinnaq aputissaagut. Taama. Taama. Iu, iu. Sassuma arnaat sikumiit naapikkatsigu. Nielsenip piumatsigu oqarpoq. Inersimasut oqarfigeqqullugu pikkunnaarniarlunga. Korsia piffissaqanngilaq pinnguaqatigiissittasuli. Tamatta piniariaratta piniagassat takkuteqqissigapput. Makkua akornutaatinnagit. Sassumamiuna arnaata piniagassat takkutiteqqikkai oqalukkatsinera. Ingerlaarsaaq pillugu oqarfigissagassi. Korsia ingasannasi uatsitut nalunngitsigaarsi iluamersimi kalaaliminiutaarukkatta tassa akornusersoornaarniarsinga. Anaana, Sassuma arnaat naapikkatsigu. Ilumoorpoq. Sikumut neriarsuaq qerrussimasut ikiorlugu peersikkatsigu. Oqarpoq inersimasut tamaasa oqaluutissallugit mingutsitsinersuaq pillugu. Ternassaqqaarpassi, maannakkuunngitsorli. Ataatarsi allalerpoq. Taqilaarniaritsi. Taama, taama. Hej. Inuulluarina. Qujanarsuaq maanga tikeraarsinnaagavit. Hop, hop. Qanoruna Sassuma arnaq pillugu oqartusi, ilumoorpoq naapikkassiuk. Ilaannarpaa naapikkatsigu, neriarsuit salillugit ikioratsigu. Pissanganaq. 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 Qaa oqaluttuarniaritsi suassiuna. Tusariassasusi Sassuma arnaata oqarfigigamitigu oqaqqulluta. Tassa naalisaraarluta aallaratta. Taava siku saavilerami, taava takulaarlaratsigu arnaq suna nujartoorujorujorujor. Sunaaffa Sassuma arnaq. Naja ilaa pikkunaq. Sassuma arnaa. Assa. Naamma Islandimiutut allannerit eqqumiilaassagaluarpoq kisianni tassa kalaallit Islandimiullu 92-imili sanaarivaat. Tassamigooq pinngortitaq sissueqqissaassuarput maangaannarlu eqqaanaveersaarluta. Tassami taanna pingaartorujussuaq ilaa. Taamaaliunngikutta immaqa Sassuma arnaa piniagassaarutit savaatigut taassuma ilaa. Erlinnguutileqinuaatigut. Tassami. Tullia aallartissuarpugut. Qaa. Sunami taava? Tassa Nanuaqqap juullisioqqaarnera. Soorunami oqaluttualiaavoq ilaa. Qujanaqaarmi oqaluttualiortoqarsinnaammat imaallaat pissangallutalu pisarpugut. Aap. Allamullu silarsuarmut pilaartarluta. Tassa silapilulermat Nanuara angajoqqaamininngaanniit tammartunnguakkasiuvoq. Inuillu akornannut pilluni. Taava Maaliannguup aataatalu illuaniittassooq. Aa, takkuk. Tassa uumasuuteqartarneq aamma immaqa tassaniippoq oqaluttuannguami aat. Tassami nuannersoq ilaa uumasuuteqarluni. Ilumut. Makkua qilunnermillu ajornaqaaq inequnarnermillu. Uffalu allallaraangamik aamma ulorianartorujussuanngortartut. Tassami. Soorlu qimmit. Suu. Tassami. Qimmiuteqarnikuuvugut uagut aamma. Meeraallusi. Suu, meeraalluta. Aamma kisianni tassa ulorianarput ilaa. Suu. Allillaraangamik. Allillaraangamik. Kisianni illit ilaa aataqarluni aanaqarlunilu nuanneq. Illit ila aamma uanga misiginikuuara aanaqarlunga aataqarlungalu. Naa nuannermik utoqqortaqarluni. Pulaartarlugit, oqaluttuutsittarluni, immaqalu sukkuarinnguamik ataatsimik tunisilaartarluni. Ila, tassa nuanneq. Taanna takusassannguarput Nanuaqqap juullisioqqaarnera. Isiginnaartigu. Isiginnaartigu. Avani avanersuaq nanoq qaqortoq uumasuuvoq. Juullip nanuanik atilik. Taamatulli ateqartuaannarsimanngikkaluarpoq. Juullisioqqaaramiliuna taamatut atserneqarsimasoq. Tamatumalu qanoq pisimaneranik oqaluttuutissavagit. Ullut ilaanni ukioq issileruttungajalersoq Nanuaqqap ilaquttani sikukkut aalisarniaqatigai Imaannarsuarmut ungasittumi. Tassanngaannarli seqqorujussuarpoq, sikulu Nanuaqqap eqqaaniittoq qulluulerluni. Anaana, ataata, ikiorniarsinga, suaartarpoq, sikuli qullortuarsinnarpoq nipitoqisumik, naggataagulli Nanuaq Imaannarsuarmut kiisa saavitaavoq. Angajoqqaavisali ikioriarsinnaanagu isigiinnarpaat piarannguartik immamut nilleqisumut anorleqisumullu avasilligaluttuinnartoq. Nanuaqqap kukini puttaamut quasattumut magguppai pisinnaaninnilu tamaat nakkarnaveersaalerluni. Malissuit qaartartuinnaavaat aalisakkallu angajoqqaanilu pisaat immamut nakkaapput. Tassalu maanna Nanuaq kisimiilluinnalerpoq. Tassanngaannartumik anoraasuarujussuarneratigut aallarunneqarpoq, silaannakkullu uleqattaaginnaq tinginneqarluni. Taamaallunili nakkarami qanga makkunnguarsi. Eqqani qinerpaa paasillugulu taliusarpassuit kajortut takisuullu akornanniilluni. Annilaanganermit aalariarsinnaanngingajavippoq. Tiguneqassasoraluni aallaruneqassasoralunilu. Nanuaraq sequnngerpoq angajoqqaanilu eqqarsaatigilerlugit. Taavali aquippoq ammalortuinnanngorluni imulluni, naallu sequnngerluarsimagaluartoq qullii uluaasigut meqqulitsigut kuuttuinnaapput. Sivitsorianngitsorli tullarpalummik tusaasaqalerpoq. Tassalu qanilliartuinnarpalulerluni taavali unippallappoq. Nanuaraq nikuikkasuarpoq qimaalerlunilu. Ikinngutinnerpaluttumilli suaartarpaluttoqarpoq. Qimaanak! Nanuaraq unippoq kingumullu qiviarluni takullugulu tikiuttoq niviarsiarannguusoq. Nanuaraq ersigissanngilarma? Taavalu ersiunnaarpoq. Ikinngutigiilerta, niviarsiaraq oqarpoq. Maaliannguamik ateqarpunga, illimmi qanoq ateqarpit? Nanuaqqap uissuummisimalluni isigilerpaa. Qungujullunilu. Maaliannguup tasiorlugu ingerlaqatigilerpaa. Nanuaqqap Maaliannguaq oqaluttuuppaa qanoq ersisimatigaluni tamakkununnga taliusarpassuarnut kajortunut. Oqaluttuussaali illaannarpoq. Nanuarara orpiinuku, sunavianngilaatsit, uagut tamakkua kiassaatigisarpagut. Angajoqqaanili qimakkamigilli aatsaat siullermeerluni nanuaraq misigilerpoq ersiunnaarluni. Uatsinnut neriartoqatiginiannga, Maaliannguaq oqarpoq. Nanuaqqallumi tamanna iluarilluinnarpaa. Ingerlatsiaramik illu orpeqannginnersamiittoq tikippaat. Tassani najugaqarpunga, Maaliannguaq oqarpoq. Illu kiappasillunilu najoruminarpasilluinnarpoq. Nanuararlu matukkut iserasuarpoq. Iseraluarlunili annilaarluni uneriasaarpoq akiminiittorlu eqqumiitsorujussuaq isigilerlugu. Taanna aappalorujuttuinnaallunilu sungaartuinnaavoq, seqqulaartuinnaallunilu qanngortitsisaqattaarluni amiilaarnaannavimmik. Nanuaraq kaajallappoq silammullu qimaanialerluni. Ersigissanngilatit, Maaliannguaq oqarpoq. Inneruna, illumik kiassaatigalugulu qaammaqquterput. Taannalu aamma iluaqutigalugu nerisassiortarpugut, takoriaruk. Nerisassat qalangajalereerput. Taamaapporlumi nerisassat igamiittut seqqulaartuinnaallutillu puaasartuinnaapput tipigeqalutillu. Nanuaraq qinngarissartuinnanngorpoq. Maannalumi misigilerpaa kaattorujussuanngorsimalluni. Taamaaleruttortoq matu ammarpoq Maaliannguullu aataava iserluni. Taanna utoqqaavoq qungujulaartuinnaq tungujortunik isilik kiinaalu eqisaluttuinnaalluni. Kutaa uumannguaq, aataa oqarpoq. Ingeriarlutit nereqatiginiartigut. Nanuaqqap iga narajorpaa iluatappasillunilu anersaarululluni. Taava nerisassanik niusivoq. Ila aalisakkat eqqumiimmata, mamaqaalli, inussiarnerluni oqarpoq siulliini aluttuutigalugu. Siornatigummi iga atorsimanngisaannarami. Aalisagaanngillat, Maaliannguaq oqarpoq. Igaanuku igutsaap tungusunnittuutillit immullillu aammalu paarnaqarlutillu qaqqortariartallit. Nanuaqqap qanoq kiserliortiginini puiungajalluinnarpaa, puugutarlu ulikkaarluinnarlugu igaatorpoq kissaaqqissunik. Nerereerlunilu aatsaarpoq isinilu tangiartorlugit. Aataallu siniffimmut oqortuinnarmut innartippaa, nanuararlu qasusimaqigami ingerlaannaq sinilerpoq. Ukiorissimmallu Maaliannguup nanuaraq kaagiliornermik, qitinnermik, atuarnermillu ilinniartippaa. Tamanilli nuannarinerpaasarpaa Maaliannguup oqaluttuanik oqaluttuukkaangani soorlu uumasunik siakussimiittunik immakkullu angalasunik kunnginik illussaarsuarnillu piiaasunik kunngillu paniinik akiniaallunilu nanuaqqap ilaquttani oqaluttuarisarpai Avanersuarmi najugallit. Orpippassuarnullu pisuttuaqatigiittarput uumasullu tassani najugallit naaperartarpaat. Allarsuittaaq kajortut naapittarpaat. Nanuaqqallu allarsuit piaraat kajortut pinnguaqatigisarpai apummi assakaaqattaartarlutik. Allarsuit piaqqat apummik qaqortuinnanngoraangamik nanuaqqap qatanngutai assigilluinnalertarpaat. Unnuit tamaasa innaraangami ilaquttani Avanersuarmiittut eqqarsaatigisarpai. Kingusinnerusukkut ukiup anorersui siorsuttuinnanngortalermata illumi kialaartumi isersimaannartalerput. Ullullu ilaanni Maaliannguup nanuaraq oqaluttuuppaa juullingajalernerarlugu. Juulliararpallu oqaluttuarpoq. Tuttut arfineq-pingasut silaannakkoorlutik tikissapput qamutinut qimuttuullutik. Qamutinilu issiasarpoq angut utoqqaq qungujulaartuinnaq, naakkaaq qaqortunillu umittoorsuaq. Tassalu juullip inua. Takkuttarporlu meeqqat silarsuarmi sumiittulluunniit tunissutissanik pajullugit. Ila silarsuaq najugarput eqqumiimmat, nanuaraq isumaliorpoq sinilerlunilu. Sinnattorilerpaalu tuttut silaannakkoortut angutitoqarlu nuannaartoq. Juulliaqqami aataa napparsimasorujussuuvoq. Tatsimummi nilleqisumut isissimagami piloorlunilumi angerlamut apuukkami sermimik poorsimavoq. Assai isigaalu nillertuinnaapput qiianermullu uulittuinnaalluni. Nanuara, qanoq iliussaagut, Maaliannguaq qiaatigaluni oqarpoq. Qissussaarutilivippugut. Nanuaraq eqqarsartorujussuanngorpoq. Eqqarsarsuataalerpoq. Siornatigut eqqarsartarnerminiit sualunnerungaartumik. Naggataagulli aalajangerpoq nammineerluni orpippassuarnut qisussaasorniarluni. Matukkut aningasuarpoq itersamulli aputip ataaniittumut nakkarluni. Ikiortissannik, suaartarpoq. Ikiortissannik! Qaqisariaqarpunga aataa ikiorniassagakku. Uumasoq kajortuinnarsuaq nassulik orpippassuarniit anillappoq. Uanga tassa tuttorsuaq, uumasoq oqarpoq. Nanuaqqap tuttorsuaq oqaluttuuppaa sooq qisussarsiortariaqarnerminik. Ikiussavagit, nassukkut tigoriarlunga qatiggannut qaqiniarit. Tuttorsuullu nanuaraq kiggiat najugaannukaappaa tatsimi sikusimasumiittumut. Kiggialli qisuutaarussimapput, orpimmillu uppititsiniarnissaq pisariuallaassaqaaq. Taarsingajalereerpoq, nanuaqqalli qanoq iliornissani nalulluinnarpaa. Maaliannguup aattaava qanormitaava pissava? Qullii uluaasigut kuulerput tuttorsuullu qatigaanut toralerlutik. Taamaaliorniariartorli nanuaqqap sianaalaarpaluk tusarnerluinnartoq tusaalerpaa. Silaannarmut qinilerpoq, takulerpaalu qamutit aappaluttut tuttunit arfineq-pingasunit uniarneqartut, qutsiinnakkut ingerlaartut kusanarluinnarput. Taamaallutilli tuttorsuup nanuaqqallu siornannut millutik. Inuk aappaluttuinnarnik atisalik qamutiniit niuvoq. Tassaliuna Juullip inua. Ho, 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 illarpoq. Kinannguit? Nanuaq isigilerpaa. Orpippassuarni takornartaagunarputit. Tassami. Avanersuarli ungasissorujussuarmi najugaqaraluarpunga. Aammami uanga, Juullip inua oqarpoq inussiarnerluni. Juullimi suna kissaatigaajuk? Qaqortarissat, paarnat, igutsaat tungusunnitsuutaat. Piumasatit tamaasa pisinnaavatit. Nanuaqqap ilaquttani eqqarsaatigilerpai akornanniinnissanilu kissaatigingaalerlugu oqarlunili: Qisussat. Qisussat. Nannup qisussat sumut atussagamigit? Nanuaqqallu ittoqiusattuinnaalluni Maaliannguup aataavalu napparsimasoq oqaluttuarai. Juullip inua eqqarsaateqarpasilluni sikisarpoq qamutinukarlunilu. Pilattuuteeraq tiguaa nanuaqqamullu tunniullugu. Kingornagullu ulimaat sannataasivimmiit tiguaa orpiillu marlussuit uppitillugit. Tassa, qisussanik pilattoorniarit, Juullip inua oqarpoq. Nanuaqqap qajassuarluni orpik pilattulerpaa sapinngilaalumi. Sivitsorianngitsorlu qisussat qaleriissat inereerpai immisut portutigingajattut. Juullip inuata puujutini uterfigaa qamuteeqqallu aappaluttut saqqummerlugit. Taavalu Juullip inuata nanuaqqallu qisussat qamuteeqqanut usilersuuppaat. Qamuteeqqallu ulikkaavimmata Juullip inuata qamutini ikkivigai Maaliannguakkullu illuata tungaanut siulersugilluni ingerlalerluni kingusinaarsimannginniassasugut nanuaq isumaliorpoq. Illumi inneq qamissimavoq, imalu qiianarsisimatigaluni Maaliannguup anersaartornera pujuallattuinnaalluni. Annilaangalluni aatami anersaartorpalua sallaattoq tusarnaarpaa. Taavali sianaalaarpaluk tusaalerpaa. Igalaanukapallappoq, tuttullu angisuut arfineq-pingasut qamutinik uniartut takullugit. Qamutiniipporlu Juullip inua. Qamutillu kinguninnguanniippoq nanuaraq qamutinik qisussanik ulikkaavissunik uniarluni. Sivitsorianngitsoq inneq naaralaaleriikatappoq. Suppillu tipigissup inip silaannaa ulikkaarpaa. Maaliannguup aataava siniffimminni ingippoq nerilerlunilu. Uluaasinngortipput isaalu tungujortut aalassarissinnerulerlutik. Unannguaq qutsavigisariaqarpat annaammatit, Juullip inua oqarpoq. Nanuaqqalli qanoq oqassanerluniluunniit naluaa. Juullilli inua ingerlaqqittariaqarpoq, juulliararpormi. Tunissutissallu qamutiniittorpassuit agguaattussaavai. Nanuaraq silamut aneqatigaa. Soorlu takusinnaai tunissutissarpassuit agguaattussaavakka, oqarpoq. Illit tunissutissat uumasunut orpippassuarniittunut agguaassinnaavigit? Aammami Maaliannguup aataavatalu pissaat. Taavalu Juullip inua qamutinut ikivoq nanuaraq aalateriffigalugu inuulluaqquaa silaannakkullu aallarluni. Nanuaqqap tunissutissat nassarlugit aallarpoq. Orpippassuarni tamanut angalaarpoq tunissutissanik uumasunut qutsissumiittunut atsissumiittunullu pulaqqasunut silamiittunullu agguaalluni. Tamarmillumi tunissutissereermata nanuaraq qasoqqaluni siniffimminut innarpoq. Ilaquttani sinnattorilerpai. Taamaallunili silaannarmiit itertinneqarpoq. Arpaannaq anivoq. Ho, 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 ho! Juullip inua illarpoq, nanuaraq takuleramiuk. Sulilluarsimavallaaqigavit ikiortitaarerusuppagit, maannamiillu Juullip nanuanik taaguuteqalissaatit. Juulliararnerilu tamaasa tunissutissanik agguaqatigisassavarma. Juullip inuata assani puujutiminut imaarutilersumut manguppai. Takuuk aajuku nasassat qungaserutissallu. Nanuaraq nuannaarnermit qitillunilu pississaalerpoq, siornatigut taamatut nuannaartigalunilu tulluusimaartigisimanngisaannarpoq. Taavali suli ataaseq, Juullip inua oqarpoq. Qisussanik Juullimi tunissutissinissat kissaatigaat, ilinnulli atugassannik kissaatigisaqannginnaviit? Nanuaraq nipangersimatsiarpoq oqarlunilu: Kissaatigigaluarpara ilaquttannut uternissara. Ajornartoqanngilaq, Juullip inua oqarpoq. Ilaquttatit najukkama eqqannguanik najugaqarput. Aqqusaarulluarsinnaavagit. Maanna aallarniarta. Nanuaraq nukinginaq Maaliannguakkunnut iserpoq. Aataap niaquatigut meqqortuukkut tagiartorpaa. Annaassimammanilu qutsavigalugu. Nanuaqqap Maaliannguaq isigilerpaa, tamarmillu isaat qulleqalerput, taavali eqitaaginnarput. Ajuusaasanngilatit, aappaagu takoqqittussaavugut, imminnut oqarfigipput. Anillunilu nanuaraq qungasequtserpoq, natsanilu atilluartiterlugu. Taavalu Juullip inuata qamutaanut ikivoq, Maaliannguaq aataalu aalateriffigai. Taavalu silaannakkut aallarput. Sivitsorianngitsoq orpippassuit samungarsuaq isigilerpaat, maannalu siku qaqqoriinnavissuaq qulaallugu ingerlalerlutik. Taavali nanuaraq tasamani takusaqalerpoq, tassalu ilaqutai. Sivitsorianngitsorlumi anaanani ataatani qatanngutinilu eqitaarpai kunissorlugillu. Ullut tamaviisa ujartuaraluarpatsigit, ataata oqarpoq. Qularinngivikkatsigumi naneqqikkumaarlutit. Ila anaana ataatalu unnuit tamaviisa sinnattorisarpassi. Ilikkagaqaqaangalu inunnik orpinnik innermillu. Usi aamma allamik atertaarpunga. Maannamiillu Juullip nanuanik ateqalerpunga. Tamarmillu paaserusulerpaat kia taamatut atsersimaneraa. Oqaluttuarinissaa takisoorujussuuvoq, nanuaraq oqarpoq. Aallaqqaataaniilli aallartikkallarlanga. Taamaaliorporlu. Naa, qujanaqaaq taamatut naassaaq. Ila. Qujanartoq. Imaallaat eqqissilluta juullisiussuugut aamma. Ilumut. Naja, meeqqallumi Robin Hoodimik oqaluttuaq tusarnikuusiuk? Aap, uanga tusarnikuuara, tassa taanna pisuunninngaanniit tiguseriarluni piitsunut pajuttartoq. Ila. Tullia aamma taamatut pajaa ippoq. Aap. Kaali Berthelip juullisiornera. Aamma tassa titartagaavoq svenskit sanaarisimasaat kalaallisuunngortinnikuuarput. Aap. Ulapputigilaarlugu. Aap. Aap. Qaa, takoriartigu. Qangarsuanngortoq juullit ilaat tassa taamani piitsut aqqusinerni naapitassaasarallarmata piitsuussuserlu kanngusuutigineqartarallarmat. Qinusartulli allallu nallinnartunnguakkuluit inoqatimik isikkorluisarneri sungiusimaannarpaat, sumulluunniillu angalaarsinnaapput. Juulli oqaluttualiami uani pineqartoq qanilliartulermat pisarnertut inuit kaageeraliorlutillu uumasunik toqoraalerput pølsiliorratilerlutillu massat ilaa sanerlutillu asaasut ilaat tunissutissanik poortuisut pisiniarfiillu tunisaqartalingaarmata niuertut pisuut suli pisuujunerulerput piitsunnguakkuluillu suli piitsuunerulerlutik. Illoqarfimmi allakkeriviit ilaanni sulisuusup Carl Bertel Jønssonip poortukkat immikkoortiterpai. Carl Bertel Jønsson 14-inik ukioqarpoq ilinniarnertuunngorniarlunilu atuarluni. Oqaatigineqareersutulli maannakkorpiaq poortukkanik immikkoortiterivoq. Juullimmi tungaanut allakkeriviup atuartut unnuarsiortillugit sulisorisaramigit sulisuiit nalunaaqutaq tallimanut soraaraangasa. Isumaqarsimasinnaavutit Carl Bertel Jønssonimut unnuarsuaq tamaat poortukkanik immikkoortiterineq nuanniitsorujussuussasoq. Oqarfigisinnaavagilli nammineq tamanna ajorinngilluinnaraa pigissaartumimmi angerlarsimaffeqarami. Ataataa angisuumik pisiniarfiuteqarpoq ullullu tamaasa juullerpaluttunik tunisaqarluartarnermigut pisuuneruleraluttuinnarluni. Carl Bertelili isumaqarpoq nammineq aningaasarsiorneq nuannernerpaajusoq. Carl Bertelip poortukkat immikkut nassiussat naloriussuutillugit allagartallit igalaamineq qajassuutassaq isumaliorpoq. Robin Hoodiugaluaraannitoq. Robin Hoodimi Carl Bertelip nuannaartorisorujussuuaa. Taamanimi 14-inik ukiullit nuannaartorisaat nalitsinnisuut erinarsortartuusariaqanngimmata. Nuannaartorisaasarpulli sapiitsorsuit kammalaatigiilluartut mattuttut pualasuut naapertuarluarneq sorsuutigalugu unataasartut silaannarimmi inuusut niviarsiannguanik kuutsigut ikaassisartut kunngivimmillu ataqqinnittut. Carl Bertelillumi inuit taamaattut maligassavittut isigai aammami inatsisaatsut pissusiat pisuut arsaariarlugit piitsunut tunisineq iluarisimaarluarpaa. Ullaassakkut nalunaaqutaq sisamanut Carl Bertelip poortugaq qajassuuteqqullugu allagartalimmik imalik kingulleq natermut aserorpaa. Maannalu angerlalerluni aqqusinertigut inoqanngitsutigoorluni siutimini tusaqquujutigalugu. Pisuut piiaaffigikkit piitsunullu tunniullugit. Juulliaqqami unnukkiartulerpat piitsunnguakkuluit Frelsens Hærimi igaat qalassiiginnalerumaarpaat inuillu nuannaarutigeqisaannik naneruuterpassuit ikiterneqarumaarput. Kiaana taarsiorluni angalasumut naneruut ikinniassavaa, maannalu orpiliarratilerput pissangaqalutik nuannaarlutillu hopfalerallalala. Angerlarsimaffeqanngitsunulli juullip ulloriaa qinngorsimavoq kissassuseqarani. Pisuut piiaaffigikkit piitsunullu tunniullugit. Pisuut piiaaffigikkit piitsunullu tunniullugit. Taavali Carl Bertel Jønsson aalajangeriasaarpoq. Aqaguani nalunaaqutaq ataatsip qeqqanut Carl Bertel anaanaminit itersarneqarpoq makeriarlunilu Mannimmik siatartorpoq iffialerlugit. Ataatamilu atuartarfianut iseriarluni: Atuaaq, illoqarfimmiut isertitaannut akileraarutaannullu nalunaarsuiffik tiguaa allakkeriviliarlunilu. Itillittutullu pissuseqarnerulluni poortukkanik immikkoortiterilerpoq tamatumuuna qajassuaqaluni. Kimukartuunerilu paasiniaqqissaartarpai sumilu atorfeqarneri pingaartumik paasiniaqqissaartarlugit. Taaguutillu siumoraangamigit soorlu marriortoq, sanasoq, napparsimasunut ikiorti, herr, mersortartoq, poortukkat tigusisussaviinut ingerlatassanngortittarpai. Taaguutilli naammattooraangamigit soorlu direktør, taava poortugaq puumut immikkoortissimasaminut ikisarpaa, taamaaliortarpaattaaq poortukkat allagartallit, civilingeniør, eqqartuussisuserisoq, aningaaseriviup pisortaa, niuertarfiup pisortaa, illunik tuniniaasartoq. Pisut arsaakkit piitsunullu tunniullugit. Ullup qeqqata missaani pooq immikkoortitsikkanik immigaa ulikkaareerpoq. Ilanilu neriartukaallutik aniammata uninngaannarpoq. Kisimiileriaramilu atuaaq isertitanut akileraarutinullu allattuiffik saqqummerpaa poortukkallu puumi immikkoortitamiittut misissulerlugit. Allaffiup pisortaa H.K. Bergdahl ukiumut akissarsiai 67.000. Taava Bergdahlimukartoq puumut ikeqqinneqarpoq. Allallumi aamma ukiumut 60.000 kronit sinnerlugit akissarsiaqarsimasut poortugarsiassaat taamatut pineqarput. Aajunalu poortugaq Carl Bertelip ataataanukartoq Atsa Martaminngaanneersoq puumullu immikkoortiterivimmut ikineqarpoq. Assigiinngitsitisoqaranimi tamarmik naligissitaasariaqarmata. Maannalu pooq ulikkaarpoq, Carl Bertelillu poortukkat immiuteriarlugit nammineq atini sumiiffinilu allakkeriviup nassiussanut allaffissiaanut allappai. Taamaalioreeramilu pooq puunut allanut aqagu agguaanneqartussanut ilanngukkiartorpaa. Aqaguanilu tassa juulliaraq, Carl Bertelilu ullup qeqqanut anaanaminit itersarneqarpoq nutsamigut tagiartorneqarluni kaageeqqanillu kaffimillu pajunneqarluni. Anaanaalu oqarpoq: Carl Bertel, poorsuaq poortukkanik ulikkaartoq ilinnukartoq eqqunneqarpoq. Aa, tassa immikkoortitigassakka maani suliarissagakkit. Unannguaq nallinnaq, juulliarartorsuugaluaq aamma tassa ulapisinniarpaatsit. Anaana, inuummi naparliinnartussaannginnera nalunngilat, Carl Bertel oqarpoq. Suliat naammassilluakkat qamuuna nuannaarutissiisarput tamannamiuna inuiaqatigiit napassutaat. Carl Bertelip anaanaata asannippalulluni tulluusimaarlunilu ernini isigaa. Erninnguaramiuna. Carl Bertelip pooq orneriarlugu ataatami atuartarfianukaappaa imaalu natermut kuillugit. Ataatamilu allaffianut ingeriarluni allagartaliuttakkat anaanami atortagai tiguai, Pilikkilu aappaluttoq atorlugu allattuilerluni. Inimi juullisiuleriivissimapput, radio juullisiutinik appisimaarpoq, aamma fjernsyni taamaappoq. Kikkullu tamarmik ajunngisaaqaat inussiarneqalutillu. Maannami tassa juullermat. Ernera, asagaagara, juullimi pilluagaarit. Gløgg ooqattaassaviuk? Orpiliaq inerpoq Tjekko, ulloriaasaq nuanut ikkunniaruk. Ilaa kusaanaq. Juullernerit tamarluinnaasa ataatap ulloriaasaq qillaluttuinnaq Orpiliap nuanut ikkuttarpaa. 14 kroner 85-inik akeqaraluarpoq. Ataatalli pisiniarfiumminiit akilernagu angerlaassimavaa. Ilaqutariit quiasaajutigalutik juullisiummik nereqatigiilerput, nerereeramillu Carl Bertel oqarpoq: Utoqqatseraluarpunga Poorli poortukkanik imalik isumagisariaqarpara. Ila unannguaq, piliussinnaavagit, ataataa oqarpoq. Tjekko, qanoq aamma gløggitornikuuvutimmi? Carl Bertel eqqissiallannermit anersaamivoq. Ak, una taxaatiginiaruk. Sikku gløggitorsimaartoq oqarpoq. Aa, qujanaq ataatannguaq, Carl Bertel oqarpoq, taxamillu aggeqqusilluni. Taavalu naqqup ataanukarpoq ataatap Juulimaap atisaanik toqqorsivigisartagaanut. Tigoriarlugillu Pooq taxanukaappaa ingerlatitsisorlu oqarfigalugu: Piitsut najugaannukaatinga. Ingerlatitsisup pasinerluerpalulluni tarrarsuutikkut isigilerpaa. Pinerluttuusorigunarluguluunniit. Carl Bertelilli siutai ipiitsut isikkualu peqqusersuippasissoq eqqissiallaatigai. Taavalu illoqarfiit pingaarnersaanni oqaluttualiap uuma pinerata nalaani piitsut najugaannukaappaa. Meeraqarpit? Qanoraa? Una tiguniaruk, ilaqutannguakasippissat. Juullisiorluarit. Carl Bertelillu nuannaarluni inuiaqatigiinni nikanarnersaasut nuannaarutisseqattaalerpai tunissutinik agguaaffigalugit, illullu nikanarnerpaat kasuttorfigisarpai. Aqqusinermilu atisarlunnerpaat saaffigisarlugit utoqqaallu kiserliornerpaat oqaloqatigisarpai. Atisarlunnerpaallu puiaasaataasa akorninut poortukkat ilisarpai. Nu er julen kommet, nu er julen her. I den mørke vinter har vi den så kær. Juletræet tændes, man får fred i sind, og i søndagstøjet danser småbørn ind. Juulliaqqap unnuata sinnera Carl Bertelip atorpaa nuannaarnermik misigisimalluni, soorlulumi suliat ajunngitsut ajunngitsuliortoq taamatut misigisittaraat. Tamarmillu tunissutissereermata juulliaqqap unnukkua qaangiukkiartulersimavoq, maannalu tamarmik tipaatsunnermik misigisimalerput, soorlumi fjernsynimi filmitoqqanik isiginnaarluni misigisimalernartartoq. Isiginnaaleruttortut telefoni sianerpoq. Goddag, aatsaat Martha, juullimi pilluarit. Qanoraa? Puugutaq qalipagaq, naamik naa. Tigusaqanngilagut. Naasuusanik allalik, naamik, naamivik, tigusaqanngivippugut. Aap, taamaaliorniarna, aatsaat Martha, inuulluarit, nuannisaaq. Chico, aatsaat Martha puuguttamik naasuusalimmik allalimmik nassissimavaatigut. Qujanaqaarmi tigusimanngiinnatsigu, qaa isiginnaarniarpunga. Ila Chico telefoni ilipiloorpallappaa, allakkeriviunnguup naalagaanut sianerniarpoq. Ila naalagannguakkulua immaqa TV-mi isiginnaarluaruttortoq. Nipaarsaarlusi. Ila qanormi ililluni tammarsinnaagami, nassuiarsinnaaviuk Carl Bertel, illimmi allakkerivimmik sulisuuvutit? Sivikitsuaqqamik Carl Bertel ajornartorsiuallakkaluarpoq, juulliaqqami unnukkut anaanani salloqittassanerpaa. Naamivik, ilumoorpoq oqaatigiinnartariaqarpaa. Poortugaq piitsunut tunniukkakku, Carl Bertel oqarpoq. Taamaaliorniartorlu ataatap fjernsyni alarpaa. Qanoruna oqartutit suakku? Atsap nassiussaa piitsunut tunniukkakku. Ila ilumut silaqaraluarpit? Aamma poortukkat allarpassuit pisuut pissaat piitsunut agguaappakka. Haa, maani kommunisteqalersimavugut. Chico Jønssonimi akeqanngitsumik tunisisartunik kommunistiusorinittunut ilaagami. Ataata oqarputimmi atsap puugutaq nassiussaa perusunngilluinnarlugu. Oqartunga. Uangaat puugutassara. Allat qanoq oqassasoraagit. Aamma kikkut allat tilliffigakkit. Tamavimmik illit atuagaatinni allassimasut. Idiuutsitit nalunngiligit. Perorsaavimmut pisitaariaannaavutit. Pillangariannguarniarlanga. Inunnguakkuluimmi nuannaarutissereerpakka pisiniarfissuaateqanngitsut, tassa taamaaliorpunga. Chico Jønsson juulliaqqami kamalingaarami ipingajavittalerpoq. Aqagu tilliffigisatit tamaviisa angallavigissavagut, utoqqatseriartoqattaarniassaatit. Innariartorniarit, filmi qanoq naanersoq takusariaqanngilluinnarpat. Carl Bertel innarpoq, filmimmi qanoq naggateqarnera aviisimi atuareersimavaa, sinileramilu sinnattorilerpaa Sherwoodsip orpippassuini silaannarmi sinilluni. Unillatsiariarlutali apeqquteqaqattaalaariarta. Carl Bertelip ataataata sukannersup nuannaarutigisimassagaluarnerlugu nammineq takusimasuuguniuk ernermi qanoq piitsunik nuannaarutissiitigisimanera. Takusimagaluaruniuk niviarsiaqqap aqqusiniinnarmiup qungaseqummik siilikiusumik pakkussuinera juulliaqqap unnukkuutaani. Saammarsimassanngikkaluarnerporlu piitsoqqiup Harald Jønssonip illunngua isersimasuuguniuk takullugulu meeqqat arfinillit Japanimiut servietsinut ikkuffiliaannik pinnguartut nuannaarlutik. Qanormi aamma narrujuummissutigisimagaluarpaa takusuuguniuk uillarnerup kiserliortup Lisbeth Blomqvistip qullililluni poortugarsiassani ammaraa unngiareernermi tipigissaammik imalik. Apeqqutilli taamaattut akissutissarsinngisaannartussaavagut. Chico Jønssonilu juulliaqqap unnukkuutaani sinilerpoq kamassimalluni narrujuummisimallunilu. Allaammi TV-kkut oqariartuut nuannersoq nunami inunnilu eqqissineqarnissaa Chico Jønssonip nuannaajallaatiginngilaa. Angutaagamimi naapertuilluarniartoq akiligassaqarfeqarusunngitsorlu aqaguani ullorormat aningaasarsianut akileraarutinullu allattuiffik erninilu nassarlugit inoqatini ukiumut 60.000 kronit sinnerlugit aningaasarsiallit naasalerpaat. Allaffiup pisortaa H.K. Bergdahl mahuniusumik matoqarpoq kiffaqarlunilu. Allaffiup pisortaa oqaluukkusupparput juullimi tunissut pillugu. Inimut isertinneqarput allaffiup pisortaata biilliartit anaanaminiit tunissutisiani misiligaleruttorai. Goddag, goddag. Imaattoq, ernerma tunissutisiassarsi piitsunut tunniussimagamiuk. Utoqqatserujussuarpunga kisianni poortunga taanna pinngikkaluarussiulluunniit pisoorsooreerpusi, uangalu inuiaqatigiinni piitsuunerpaat nuannaarutissilaarniarsimavakka. Allaffiup pisortaa H.K. Bergdahl uissuuminermit aatsaannarpoq. Aatsaat taamak tusarluarnartigisumik. Eqqortuliorsimavutit. Aa, immaqaana Akkap Arthurip ikitsisit katiterlugit Hammershusimi pallittaalisaliaa ippassaq sianermi oqarfigereerpara kusanarnerarlugu. Suu, sianertummi tamaasa taamatut oqarfigisarpagut. Ilaquttagummi ukua suarsunik atorfissaqanngitsunik nassitsiumatut qujanarsuaq Uumaannguaq, imaallaammi Hammershus pinngilarput. Carl Bertelip utoqqatseriartoqattaarluni naasaanerigalua ajugaasimaarluni angalaninnguukkaluttuinnarpoq. Sumulluunniimmi pigaangat ilassilluarneqartarpoq. Ilaqutariillu tilliffigineqarsimasut nuannaarutigisaqaat, tujuuluit nuersakkat allakkanullu peruliunneqartartut atorfissaqartitsinerusunit pineqarsimaneri. Tycho Jønssonillu ernerminik kamaassisimanerigalua tulluusimaarutiginninngukkaluttuinnarpoq. Aap, aap, ingassagineqassagaluarnerlunga angut siunnersorusuppara, misigisimagama maaniinnitsinni ernitsialaga sisamariarlugu hurraarutigisariaqaripput. Carl Bertel inuummersorli. Hurra, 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 hurra! Angerlamullu aallarmata taarsiartulereersimavoq, juullillu ulloriaa qaammareqaaq. Erninnguarput inuuvoq ajunngitsoq. Tassaavoq Tycho Jønssonip oqaaseqqaava angerlarlutik illumut iseramik. Aa, tassa juullimi pillugu aqqusup pitsaanerpaaq, Carl Bertelip anaanaa qanilaartoq oqarpoq isini qummut aarlortissimallugit. Oqaluttuammi uuma nalaani inuusut Kristusip inunngornera uppitsassimaartillutik nalliussisarmassuk. God jul. Uu, Kaali Berteliliaas torrallaanerami. Imaallaat tamarmik pissaqarlutik juullisiorput. Ila. Nuanneqateqanngilaq. Tullissaatoq suna? Sunaava? H.C. Andersenip oqaluttualiaa aamma titartakkani filmiliaq Asanninnermut tunngasoq. Uu, Asanninnermut tunngasoq. Inequgilaartut imminnut. Ajuutigisut. Uu. Immaqa aamma meeqqat ila ajuutigisaqalaarput. Asanneq atuaqatigulluunniit ila. Aa, eqqaamavara meeraalluta soorlu atuaqatigut. Atuaqatitta ilai soorlu nukappiaq inequgikujulluit. Nukappiaqqallu niviarsiaqqanik inequgisaqalaarlutik. Taama. Immaqa aamma juullimut pajukkusullugillu. Annikitsunnguugaluamik pisimassapput. Tassa taanna oqaluttuaq. Takusassatta tullia. H.C. Andersenip oqaluttualiaa. Suu. Aap. Immaqa H.C. Andersen ila aamma. Ila. Inequgisaqartarsimassaaq. Tassa taava pinngussat imminnut inequgitilaarlugit oqaluttualiorsimavoq. Ja. Taannalu ateqarpoq Sakkutuup Aqerloq. Sakkutooq Aqerloq. Taarsigaangat suut tamarmik nipaallilluinnartarput. Pisiniarfiilli matooraraangasa, qulliillu qaminneqaraangasa, pisiniarfiup teqeqquini uumasuaqqat toqqorsimagalugit saqqummeraraangasa pequffattunnguaqalersarpoq. Kuunga paniinnguatsiarpaa? Sooruna taama aliasuppasitsigisoq? Immaqa kiserliornermut uagulliuna ilarput. Aap, ila qanoq iliorfigisinnaagaluarutsigutoq. Qitittartuusiaq pinnguarniarfimmiittoq sivisoqisumik tassaniissimavoq. Pisiniallu qittarissusia pinnissusialu tupigusuutigisarpaat. Nipilersuulli appikkaangat qitittartorlu qitilerluni nalliginnippasilersarput allanillu pisiassarsiulertarlutik. Una takoriaruk. Sumik arlaannik ajoquteqannguatsiarpoq. Illuinnarmiuna niulik. Taannaannaanngilaq. Allaniimmi allaaneruvoq. Immikkooruteqarpoq. Aap, qitittartortannguatsitulli. Suu, qitittartortannguatsitulli. Sakkutooq Aqerloq sakkutooqatigiit 25 ilagaat. Alussaatitoqqamit aqerlumik sanaajusimasut. Illuinnarmillu nioqarpoq. Kingullersaallunimi sanaajusimagami. Aqerlorlu nunguttoorsimalluni. Terissalli isumaqarput sumik arlaannik immikkooruteqartoq. Sooruna tamaaniittunga? Qitittartoq kiserliorami. Paasiviuk? Aap, paasivara. Ikinnguteqartariaqarpormi. Ila. Aap, paasivara. Ikinnguteqartariaqarpoq. Qimagussinnaanngitsumik. Paasivakkit. Taavami pissinniarit. Hej, sumut pisutit? Sumiippit? Imminut nuannarilerpat? Aap, nuannaarpasinnerulerpummi. Seqinertut anoritullu, qaammatitut ullorissatullu, maanna qitittartoq sakkutoorlu pigeqatigiilerput. Aa, maanna innarusulerpunga. Ukioq ingerlavoq. Ukiallu unnui takineruleraluttuinnarlutik. Taamaakkaluartorli qitittartoq sakkutoorlu soorlu tassa najortuartuusimasut. Eqqarsaatigisimaviuk qanoq iluanaartigisimanersugut? Suu, nerilluartaqaagummi. Taamaappormi ilumut najugarissaaqaagullumi kialaartumik ikinngutigullu aajuku. Tassami Terissammi allamik kissaateqarsinnaanerpat? Qimagutereerpa? Taamaannguatsiarpoq. Naa, takuuk. Sakkutuut peqanngilaq. Naammi taava. Ila, ila, arraa. Stakkels tinsoldat. Og stakkels danserinde. Qanoruna iliorniassaagut? Ujaraluarniartigu. Takuuk, aajuna amigaatigisaviga. Qaaniarit. Isertuuttariaqanngilarlu terissat najukkaminniit qaqutiguinnaq ungasillisarmata. Matumulluunniimmi ornigunneq terissamut ungasissuliarnertut misinnartarpoq ulorianarsinnaallunilu. Silamullu anillanneq tupinnartorsiuissarujussuusarpoq navianartorpassuaqarlunilu suummi tamarmik terissaniit anginerujussuummata. Ulloq ilungersunaqisoq ingerlavoq. Qasullutik, kaallutik, qiiallutik, annilaangallutillu ikinngutigiit imminnut attuulluartiterput. Sakkutoorli aqerloq tammavissimagunarpoq. Taamaakkaluartorli qitittartoq kiserliortoq eqqarsaatigileraangamikku ingerlaqqiinnaleraraat. Ilami sakkutooq nanisinnaagaluarpassuk qanoq nuannertigissagaluarpa? Illoqarfiup aqqusernisa ataat takornarnarluinnartuupput. Imeq ipertooq kuuffitsigut taartutigut kuuppoq. Sulluliatigullu quasattutigut ingerlaqqittarluni kuserpalunnernit akisualaartuinnarnit ingiallorneqarluni. Ila unnuaq nuannermat. Ilumummi. Eqqakkanut kuuffinnajuaqarluni. Nalissaqanngilaq. Nallukattap. Nalluartarlugit. Agguaniaat. Aa, suummi taava inugaakka. Aa, itsiniarit. Ila inujugaarama. Marloriarluta tulaassiuga. Uanga aqqat, assigiiaqqat aqqaneq marluk pigaakka. Sooq. Uanga pingasoriarlunga tulaassiuga. Ila aqagu. Sianiinaarinniarlaqqinneqqusaattunut ila anissaaqqilaarnaq. Ajorsaqaatittoruna. Hai, naalagara. Tuniniaaffigerusuppakkit. Naammanna. Assammiuna. Kuulteqqik. Akisuumillu ujarattalik. Pisiarusuppiuk. Pigilerukku ila. Perrorutigissaqaat. Nalunngikkaluarpara illit nammineq kusanarnerusunik tillissinnaasutit. Unali assammioq immikkooruteqarluinnartoq pigilersinnaavat. Sakkutuusamik aqerlumik issumannga. Ipertuumik singartitersimasumillu taarserlugu. Silaqarluarsorinanngikkaluarparma. Taarserusuppungali. Aammami allaalunnik taarsiiniarfigisinnaavagit makkunannga. Allunaasaq kukinnullu agiat, allunaasaq kukinnullu agiat. Naggataavoq tarrisimukassaagut. Naamik, uanga kiniseri neriniartarfiannukassaagami. Kisiannimi ulluissaamiutaa pitsaasuugamat. Aasi uanga. Sooruna uanga tamatigut? Paarlaateqatigiissinnaavugummi nutaanik marlunnik pissaqarteqqinniariga, ila taamatut taarteeqatigiittaalluni niuerneq nuannereqaara. Assit tallimat marlullu toqqorlugit. Nukingernak piffissaqaqaatit. Utaqqisinnaavunga. Naalaarpunga. Taqqortaas qalipakui avalaappakka. Taamaallaat. Saanikkut marluk. Suminuk pisatit? Eqqaavilerissi maaniikkami. Aa, arajutseqqissimavaraasiit. Takuuk, maajunnartoraa, ajugaavunga, neqeroorutissaqarpungalu, aningaasaq una, kanngussaasoq, arnamik tusaamasarsuarmik assiliartalik, illoqarfik nutaamik teriarsuarniartartortaarsimavoq, ila assajuleqaanga, tusarpara, nalunngisassi, ernutariga. Taamaattoqarnavianngilaq, tamakku salluliutsigissanngilatit. Nalunngilara. Qanoq neqeroorfigisinnaavigit uanga kisima iluanaarutissannik? Kisiannimi ataqqinartorsuaq teriarsuarpalaaginnartut isigineqartariaqanngilanga. Kisiannimi ataqqinartorsuaq ilumoorluinnarputit. Malissiuk! Uasupalaatsillinniat. Sunami aasiit pilerinngaat. Han behøver ikke at være stor. Angisuuginnaasariaqanngillat. Nukiillu sapiissusermut ilisarnaataasariaqaratik. Tamannami ikinngutinnguatta uku takutippaat. Sulili kissarsuutip qulaani ilisivimmi najukkaminnut qitittartup utaqqiffigisaanut ungaseqaat. Mianersorlutit. Qitsupalaarsuaq takoqqajanngiliuk. Maaniinngilaq, qaaginnaruk, qaaginnaruk. Sapinngisatsinnilli ilioraluarpugut. Taamaaliniariartorlu soorlumi tassa qitittartup tallini sakkutuup tungaanut isaakkai kingusinaarporli. Arriitsumimmi aamaaleriartulereerpoq immaqa asanninnermit. Qeqqarillunili suli tassa aallaanni tigummivaa aamarsuillu kissarnerisa qitittartoq aamma kissatsilerpaat. Matu ammarmat qitittartoq anorip tingippaa. Anersaaginnartut isikkoqarluni innermut pisillugu. Sakkutuujutaata najugaanut qaamanerlu sakkortunerulerpoq, qinnguaasalu ulittutut ippaat. Uummataasaq aqerloq, ulloriaasarlu kuultiusoq, tassa tuaalerput qitittartup sakkutuullu aqerlumik sanaap sinnikui. Ikinngutaasali nalunngilaat, soorlu seqineq anorilu qaammat ullorissallu maanna tassa qitittartoq sakkutuujutaalu imminnut pigiualersut avissaaqqissanatik. Taava imaalereermat naggalarnialissagaluarpugut immaqa ilaa. Naggataarutigalugu Kunuk Platou taanna inuusanik filmiliaa takutigu. Taannalu sinerissami meeqqanut KNR-iminngaanniit pilluaqqussutigissavarput, tamassilu isiginnaarluarisi juullisiorluarisilu. Juullimi pilluaritsi. Kinaana? Inoqarpa? Nanuaannguaq. Tobi, qaa. Ja. Ilanngusinnaanngilarma. Uterniarit. Ilinnukarniarit. Taakani. Tassa. Aa, nanuara. Kanani puttumi avani. Nanuara arnaarsersimassooq. Allatut ajornaqaaq toquinnartariaqassuarput. Ataata, sivikitsuinnarmilluunniit ataataqaaq. Naamik, allatut ajornaqaaq, nanuara angisuunngortussaavoq ulorianarsillunilu. Qaa ataata, sivikitsuinnarmilluunniit. Ajunngilarmi. Kisianni nammineq pisinnaanngorpat pinngortitamut uterteqqittariaqassuarput. Yay! Nanuara. Nanoq toquinnartariaqarparput. Nerisassaqartariaqaratta. Qaqugu eqqarsarpit toqunniarlugu? Aqagu ernerput oqaluttuukkumaarpara nanoq toquinnartariaqalerput. Toqunniarpaatit. Nerisassaarukkutta. Qimaniat. Qaa qimaniat. Ja. Arraa puisersuit aajuku marluk. Nanoq. Aajuku puisersuit marluk. Jaarpisi. Avalappugut.